Boni yagulo chwng hai hai, o bai khe chwng ri thanai. Puila se chwng pal yapha khoi tongnai je panda pa, borok yaphai pa yaksa. Chwng boni yagulo chwng hayao khum bok, hayao chwng khum bok. Joto pal bachalainai, chwng rashtriyo git rwchalaimani bisingtwi pandano teibo twrwk twrwk aguk laiyano. Haino chwng kha khuba kha bai bongno lamsogo. Kubuni party yagra haino Bharatiya Janata Party bana romno chwng kha khubai lamsogo. Bande Mataram. Bharatiya Janata Party jindabad. Manik Saha jindabad. Modi ji jindabad. Amit Shah ji jindabad. Patal माता की जय। भारत माता की जय। Hambai. Takarjala mondolni bisingoi IPFT tai Tipra Motha yakaoi je BJP phainai rokno chwng lamsokha. Tabuk chwng je borok rok phaijak, borokno chini party ni wngwi chwng borokno tini lamsogoi kha kuphur bai chwng baino panjale samung khlaiwi phainai salo Modi ni je uansukmani no, tai Tripura rajyoni Chief Minister Doctor Manik Saha ni uansukmani no, abono samung khlainani bagwi protekta prokolpo chini borok rokni nogo sogwi rinani bagwi tini je khapang srangwi je phaimani abono chwng lamsogo. Tai phainai salo chini tini hahai je borok twi kakhlai twi, harwa kakhlai twi je bai phaimani hahai chini 227 poribar ni borok 400 ni upor je voters tini phaimani hai khlaino chwng taibo phaiwi phainai by election, chini parliament election, village committee election ni swkangno ang uansugo CPM, Congress, Tipra Motha abo nil wng thangnai paharo. Aboni bagwino chwng uansugo tai tinini simino chengkha, i chengmani abo 6 mas rokni bisingono abo sijak thangano. Phainai salo parliament election o kainwi kainwi no chwng Modi jino MP upohar rinai abo tinini simino chini clear wng thangkha. Je Khumulwng ni phainai tini uansukha saka Khumulwngo oboni silebo taibo kotor khlai joining program khlainai shortly abo tini just chengmani simi se phainai salo taibo wngnai hinwi chwng kha kwrak wngjak. Tai uklok usloliya bwskang agok thangwi somosto chini borokni manthai sathai hukumu mukumuno joto khatorwi tonna bagwi bwkha chongjak, abono chwng borokno lamsokha. Hambai. Sir, kaisa swngmung, nwng to Jonajati Morchani taisa GS wngphamani result no hai ta, ha kakhlaika, hagrok kakhlaika, buini bodol baikha. Tini wngdrobo se aswk hwnkhe bai phainai salo naina bo taibo tamungno. Aswkno hambai.